Tonzang CNF tengteng paih pen Zoland te le ZR te na nih vua a zumhuai ve. A hang bang no na nih vua kiho thei lo. A hang bang no na nih vua tangkhawm thei lo. Tua kha khat in lah na huang sungah CNF te paisak hialhial. A kisap le lam khawng lak an khawng huansak. A khat in lah nang zo lo, bang hang nang zo ding. Hiah a nanpih ding a naute a ute nanpih tuan lo cia a u in zong a bek a nang zo lo. Unau cih khawng pen kihual khop ciangah kinang zo hi na. Nang a tua mi 1000 hong pai pen no 300 khawng bek pha veute kikawm leute zong thautawi sinsen, active sinsen. Tua tengin 1000 pen nan ding a baih lo ve. Tua ciang no na kipawl lo ciang nan hak semsem e. Tonzang pen bang hangin ah kikhahsuah ci mai ding hiam? CC te kiang a tung. Tonzang a kap dek lam uh ZFU in ah kithei lua hi. ZFU PDF Zoland thei lua hi. Thei in ah en i kap kei leh CC Chinland Council te la ding hi cih a kimuh tak ciangin ah, thusim hong gen suak mai ning in ah, PDF Zoland te in ah Cikha galkapte kem en, Tonzang a galkapte kem en a mansa om lilian hi. Tua khit tak ciangin ah, tua khit tak ciangin ah hih CC teng pai le mi tam ding uh ahih ciangin ah en i mun i mual khahsuah kha ding hi hang cihna tawh i ZFU lam panin ah sawlna hong om in ah i hua i Eastern Command ah, Eastern Command ahi makai tua, U Kham Min Thang maw, Kham Min Thang kiangah gen to, keimah man ka gen maw, a na kihemkhia un. Ei le ei kikap kisam lo hi. Hih galkapte kap kei leng CC ten i mun hong luah ding hi kici hi. Ci hi ken. Tua tak ciangin ah aman zong hi dan in ah, ko zong policy nei hi ngei hi dan, hi dan hi ci-in ah a mun lang pia tuan lo hi cia om cip. Tua khit tak ciangin ah ka lungnuam lo ahih manin ah tua U Khen Cin kiangah hopih kik leuleu. U Khen Cin kiangah zong gen in ah, U Khen Cin aw, hi dan, hi dan, hi dan hi, CC teng pai leh kap kisam ding hi. Cian ah a kigen tak ciangin ah a na kihemkhia un, ZRA te a na kihemkhia un, PDF Zoland in ah hong kikap beh hong kizo pak ding hi, kizo ding hi ci-in ah gen. Hong thusim tuan lo maw. Hong thusim tuan lo mah bangin ah, CC teng kuan takpi mah, Chinland Council teng kuan in ah galkap ten la zo tuan lo, a ZRA ten la zo tuan lo. Hih hangin ah Tonzang a khahsuah hi hang cih, tuni mipi a kuamah piun maw i theih ding. ZRA le Zoland pankhop loh man ci. ZRA le Zoland te pen bel a policy mahmah zong kibang lo maw. A Zogam Charter khawng uh en napi in ah, kei bang a bang ahi a, amau i independent country khat a om sawm ahi a, i kei leh Union of Burma sungah om sawm mah ahi a cih khat, kei bang a thei zo lo hi. Ei, tun i mun i mual teng min la mawk leh ei a val ding hi ziau lel. Chinland Council te a tha semsem ding hi lel. Tun ZFU a om man bek a tuni ciang a nungta thei lai, a pau thei lai. Hi in ah ZFU pen hong tha semsem ding hoih zaw lai hi. Tua hi in ah bang hang hiam cih leh ZFU a that kisapna bang hang hiam cih leh tu in ah Tedim a sawh lo in ah kikap kha ding hi. Tua mah bang in ah Chinland Council ten zong kap sawm hi. Zan mahmah in zong pawlkhat in ah Chinland Council ten kap sawm ahih manin ah, Chinland Council sungah a kihel ei mi pawlkhat ten ah huhna khawng dong kawikawi uh hi. Chinland Council te khut sungah Tonzang khahsuah khin hang a, Tedim khahsuah lai ding maw cih ngaihsut ding hi zaw lai hi. Tua manin ah a kuamah piu in ah, ZFU te, PDF Zoland te khawng phumgen siatsiat lo ding. Tu laitak i political survival na dingin ah Kawlgam sungah ZFU te bek mah kisam hi. ZFU in ah kum 3, kum 4 sungin ah a nasep zah pen tua CNF te level cin zong nai sam kei ni. National level ah kitung in ah deihtakpi in ah a mapanna pen uh, kua hiam te pau le a CNF te nangawn in nawngkai a sak mahmah pen, ZFU te hi.